Aqkaq sugos, aqkaq pawkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar. Aqyuif aqnyir yawqghaq nav khoertav Miqyaer nae oe-eu laqkhaq caer-eu jeq, nuisar ghof-eu jeq tiqbyan tiqlof javluf laer dawqcawq puq-eu lafkhoer guiqlanq bif-eu dawq khawf pyeuf ma de. Yawqghaq nav khoertav Miqyaer guiqlanq keuvle luf-ur. Iqnan ngar ngaeqlar lar ghae garkawv heukawv khawf ni-aq, aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav zafkale-eu ta laer-euq narhaq-eu dawq-anr bae aerkhof lar gharduq, arbymr bymr taq-eu nar ngaq bymr tiqbymr pyeuf-eu mae lawr. Mirnuir khof nae sarjax dzaqtaq-euq khoer maqmr luiv nya nya ngaq-anr bae garkawv heu shiq tmq tmq taq-euq khoer dawqtawvluf ngaeq jir ma laer-euq ghae taq khoer maqngaeq jir nya. Aqjeq baqda mirnae laf-eu nar-aq jeq, ngaq-euq video teu tawq-eu laer ghae-eu ganr teu mq-euq battery khoer, ตัวชาร์จ khoer cawv-ir taq nga nar, nar teumirnae battery khoer shiqshiq-aer maqdawv-anr nya mirnae khoer miqdzaq maqanr ler mirnae lawr, nar aqbar teu maqyur nya laer lar. Nar nyiq jeq tiqjeq nar khawf ni-aq, nymr tsov par tsaqlar taq lawr, nymr heu nymr iqnan aqdui ha jawrluf teu, nymr teu nymr tsov gharduq khawf ni-aq par tsaqlar-eu baqda mirnae, siq bala-anr tsov saq ghaq ma. Miqyaer guiqlanq tiqjeq aqdui ha aqkaqzaq tiqghaq tiqgar jawr khawf ni-aq lof-aer nuima gmq nga laer siqlar mir-a. Aqjeq baqda mirnae laf nar, nymr ya tsov nga de, aqkaq sugos heugar mr gharduq nymr ya tsov nga de laer nar khawf ni-aq pyur damq dawv-anr naeqlaf-eu lawr, aqkaqzaq nae tsov naeqlaf-euq nymr pyeuf-eu mae. Aqjeq baqda mirnae nar Miqyaer guiqlanq dawq mirkhanq doeni bi khawf ghawq-ir-eu gharduq aqyawfmaf nuima anr-eu baqda mirnae. Nar khoertaef-aer maqngeur smr jeq tiqjeq gardzaq par dovlar-euq nar ngaq-euq computer-euq oerlar-euq baqda mirnae lawr, oerlar-euq baqda mirnae yawlanr lanrlar-euq yawkawr nga nar khoer, yawjeq maqjav ngae render laer kawr nga pala dawq nar, video tersar maqaer, arbar maqaer ghawqmya jeq laer janr taq khoer sanqbof maqaer ghawqmya jeq laer, arcaev caev taq-euq khoer lawr yawmyaq caev khoer tiqcaev taef-aer bipyeuf larni laer render laer kur nga, taqdawq nar บีบอัด laer kur nga lawr. Khoer janr-eu khoer computer ardzaeq lanrlar nga. Naqli nyiq laf laf smr laf laf laer aryamq gav laf lawr tiq hmq teu laer บีบอัด laer ngae ghae tiqjawr. Nar khoer yawmyaq pov javlar mae, 99 เปอร์เซ็นต์ laer keuvlar gar 1 เปอร์เซ็นต์ ngawr maqjav gar bae arma pawv laer mikhaq naeqlaf ngaq-euq computer lawr. Ngaq-euq computer tawr mikhaq naeqlaf baqda mirnae khoer gardzaq jav nga laer khawf ngeur. Nar ghawqmya jeq-anr suqsaq mirnae cuiv maqle keuv nya nya. Aerkhawf ni iqnan lawnmr-aq danlar-euq gar dur nga. Aqjeq baqda mirnae laf nar, nymr khawf tsov saq jir nya nar ngaq-euq battery charge deuq heulof แท่นชาร์จแบตเตอรี่ khoer jir ni-euq, battery charger khoer jir ni-euq yawshuif shuif-aer zeur par taq ma. Nar khoertaef-aer maqngeur, Miqyaer guiqlanq tiqjeq-aer aqdui ha aqkaqzaq Miqyaer-anr gaq-eu laer siqlar nga lawr. Computer khawf ni-aq yawshuif shuif-aer ghae-eu zeur naeqlaf dzeur-eu mae. Nar teumirnae dawq maqpar loq mae. Bala siq lafkhoer aqsir nyiq siq bala keuvlar taq-euq. Nar teu baqda mirnae garkawv kawv yadawv dav-eu gharduq ngaq nuima khoer zawr ma-aer khanqlanr duidui nya. Nar teumirnae heu mq dawv dav lar-euq laer iqnan heugar ngaeqlar-eu ma. Aqjeq mirnae Yeqsur Kali mirtsaq khoertav zafkale-euq ta laer artmq ngaq tmq tiq tmq lafkhoer keuvlar taq-euq ma. Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, uqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mae laer Jarlif ardeuv heudeuq lafkhoer marjawv ni boftaq-euq. Christmas aryamq keuvlar lof-aq, aqdui ha Jarlif ardeuv heudeuq ngaeq ngaeq-aer tiq nymr maqdoe maqdoe-aer, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr maqaer, maqjan-eu tsawrhaq deuq-anr maqaer, ngeur dzaeq maqjan-eu tsawrhaq deuq-anr nymr le ur le ur-aer, Jarlif ardeuv heudeuq ngaeq ngaeq-aer, tsafgaq dzawrgaq-aer mae lawr, caroling laer kur nga laer dawqshar car car-aer lawr le, tiq nymr maqdoe maqdoe-aer tiqpov maqdoe maqdoe laer ir ir-aer dawqcar car car-aer guiqlanq bifnaeq-ir mae. Teu aqjeq baqda mirnae laf nar, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-euq garkawv-anr tafler-awr nae tsafgaq dzawrgaq-ir-eu. Iqnan heu khawf ni-aq, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav zafkale-euq daefle-euq garkawv-anr tafler-awr nae ngaq tmq tiq tmq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae Yeqsur Kali mirtsaq khoertav zafkale-eu ta, yawbae tif, aqyawf mirtsaq khoertav zafkale-euq maqngeur nar daefle-euq khoer-aq, sanqpaq pyeufle-eu gharduq aqyawf daefle-eu mae. Sanqpaq pyeufle-eu gharduq aqyawf daefle-eu. Teumirnae Kalizaq deuq nar, Yeqsur Kali-anr bae Sanqpaq Yeqsur laer teumirnae kur-eu mae. Aqyawf-euq ตำแหน่ง aqyawf-euq nuizar khoer-aq, mirtsaq khoertav teq-eu awv-eu tiv-anr daefle-euq nga laer-aq, aqyawf nuizar khoer-aq sanqpaq-eu tiv-anr daefle-euq gar aerkeuv dawqtsuif pyeuf-eu mae. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 21 yawnyir 9 lafkhoer laer boftaq-euq mae. Yeqsur-euq maeqhu paw hawr-eu maeqnan paw caw luf-eu tsawrhaq armaf khoerdeuq heulof-aer gur-eu mae. Daqbir-euq Zaqmar-anr jan, Daqbir-euq Zaqmar-anr jaceuq-awq. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov oe-euq ghaq-anr Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqcawq-eu dawq nar Hosanna laer boftaq nga. Aqdui ha siqlar nga lawr gar, Aqdui ha-euq aqbawr saqlaq nmr ghoeq nar yawf heu saernar maqngeur nar, Haleluya laer teugar bae yawkhav maqmawf-eu baqda mirnae jeq nga lawr. Nar teumirnae Hosana laer aer-eu dawq maqmawr lar-euq nga lawr. Aqjeq-eu, aqgeujeq-eu Hosana laer kur-eu teu, aqjeq-eu dawqtsuif la nar Miqyaer-anr jaceuq-eu lawr, jaceuq-eu dawq pyeuf-eu tiqjeq pyeuf mae. Hosana laer khawf kur nya taef-a, maqngeur nar Haleluya laer khawf kur nya taef-a, Miqyaer-anr jaceuq-eu. Aqyawfmaf nar Hosana laer gurgur-a cantae luf nga. Daqbir-euq zaqma-anr Hosana, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov oe-euq ghaq-anr Miqyaer guiqlanq bif lor. Miqyaer-anr jaceuq-awq Hosana laer, Miqyaer-anr jaceuq-awr teudawq Hosana laer gur-eu mae. Aqyawfmaf tov-aer cantae nga. Aqyawfmaf aqgeu ngae yamq-anr cantae nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav zaq daefle-awr nae, aqyawf gar mr lafsmr khof dzaeq-ir-euq mae lawq. Aqyawf zir arsaq saqler-eu keuvlar ngae tiqjawr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr le urluf mae. Yeqlursaqlaeq meuq-anr le urluf ngae, zaqlanr zaqdeuq aqyawf nae guiqlanq dawqmaeq gar yagaq-eu tsawrhaq deuq maqaer, nar-eu gawr-eu jeq taqler-eu gar yamawr-eu deuq maqaer, za-eu deuq maqaer, yawqghaq navluf Yeqsur-anr ha anr le-euq mae. Yeqlursaqlaeq meuq-anr bae bi urler taef gharduq, aqyawfmaf aqgeujeq laer gurgur le nga laer nar, Daqbir-euq zaqmar-anr jaceuq-awq laer nga. Aermawf-eu dawqtsuif-aq, Daqbir-euq zaqmar laer aer-eu khoer-aq, Daqbir-euq arjeuq arca or nae daefle-euq, Sanqpaq-eu or nae, Sanqpaq-eu arjeuq arca or nae daefle-euq ghaq-anr laer aermawf dawqtsuif pyeuf mae. Sanqpaq arjeuq arca nae or nae daefle-euq khoer-aq, Sanqpaq pyeuf-eu mae nar, Sanqpaq-euq zaq baqda mirnae. Nar mirnae Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, Sanqpaq pyeufle-eu gharduq aqyawf mirtsaq khoertav zafkale-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 27 yawnyir 11. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 27 yawnyir 11. Lormav sanqpaq maeqshi Yeqsur-anr bi yawf-eu mae. Lormav sanqpaq khoerghaq Yeqsur-anr narhaq-eu, Nawr Yurdav tsawrhaq-euq sanqpaq ma lor? Yeqsur aer-eu, Nawr aer nga tawr. Sanqpaq teu aqsur ghaq ta laer nar, sanqpaq Pirlav pyeuf-eu mae. Yeqsur-anr narhaq nga, Nawr Yurdav tsawrhaq-euq sanqpaq le laq laer narhaq nga. Yeqsur-aq ngar ngeur ma laer maqaer nga. Aerkhawf nawr aer nga lawr laer nga lawr ngeur mae laq. Nar teu baqda mirnae, nawr aer nga lawr aer khoer nar tiqjer tsaq-aer ngae tiqjawr nawr aer-eu khoer-aq tsaq mae laer khawf aer nya nga. Yeqsur-aq ngar ngeur ma laer marjawv maqaer ni nawr aer nga lawr laer nga lawr. Tiqjer tsaq-aer ngae tiqjawr nuinoeq bishar noeq ni gharduq aer-eu dawqtsuif pyeuf nga. Aermawf-eu dawqtsuif lof-aer Yeqsur Kali aqyawf maqngeur laer maqaer nga. Ghovshaw-aer taef lawr. Nawr Yurdav-euq sanqpaq ma laq laer narhaq nar ngar maqngeur, maqngeur nar maqngeur laer aer-euq beu. Aerkhawf ni-aq, Yeqsur Kali-aq maqngeur laer maqaer nga. Nawr aer nga lawr laer aer khoer nar, nawr aer-eu khoer tsaq mae laer mawf-eu dawqtsuif pyeuf nga. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq khaqmae-anr nae maqngeur nar aqyawf-euq ngaeqdawq-anr nae aqyawf-euq arghaer-anr nae marjawv ni sanqpaq ma laer hageuf-eu arduq artif jav nga laer khawf siqlar-euq. Khoertaef maqngeur nga siq uqshoe aer dzeur yaf-euq jeq-anr Yeqlursaqlaeq meuq-anr le-anr ngae tiqjawr, saqpar khawf deuq khawf, maeqtsoeq khawf deuq khawf khawf-aer, darur arjawr arpaf khawf deuq khawf khawf-aer, Yeqsur manqtanq lar bae bidziq nae meuq-eu bae bi urler-eu khoer-aq, sanqpaq tiq ghaq-anr ha-euq lof-aer ha naeq mae. Yeqsur Kali khawf ni-aq, or ngaq-anr tov taq ha lar, ngar ha gar maqgeur nya, ngaq-anr bae tov ha nae laf gar maqgeur nya. Yeqsur Kali-aq tov maqaer-aq, aqyawf hageuf-eu arbar mawrlar mae. Sanqpaq maeqshi le-awr yarkhaq dar-eu arsaq saqler ngae nan khawf ni-aq, Yeqsur Kali aqyawf ngar maqngeur laer maqhageuf-a lawr. Aqyawf-aq nawr aer nga lawr laer aer khoer, nawr aer-eu khoer tsaq mae laer, sanqpaq-euq arduq artiv-anr nae Yeqsur Kali khawf ni-aq hageuf-eu mae. Ngar sanqpaq ma laer mawf dawqtsuif. Tawr ma-iq, Yorhaq sanqbof yawhuiq, Yorhaq sanqbof yawhuiq 18 yawnyir 36 lafkhoer tiqpov par geuf nar parsiq duq dzaeqlar-euq mae. Yorhaq sanqbof yawhuiq 18 yawnyir 36, Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq mirkhanq-aq, mirtsaq heu-anr taf-eu jeq maqngeur. Ngaq-euq mirkhanq mirtsaq heu-anr taf-eu jeq lawnmr-aq, ngaq-anr Yurdav tsawrhaq, ngaq-anr Yurdav tsawrhaq aqyuif aqtsu deuq nae maqbi nyaef ni, ngaq-euq tsawrhaq deuq guirdeuv taef-a. Ngaq-euq mirkhanq-aq, mirtsaq heu-anr maqtaf. Sanqpaq Pirlav zawr ma-aer zanqler taq-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq Yeqsur Kali-anr maqhageuf-eu deuq Yeqsur-anr nyaef-awr nae, sanqpaq jawrgar daqlar-euq nga garkawv kawv. Tsawrhaq teughaq, tsawrhaq teughaq sanqpaq le laer aer-aer can nga le, sanqpaq Pirlav-or. Lormav dzoeqdzaq uvlanr lafkhoer nae guvlar paq-aer ghae, yawkhaeq khav paq-aer ghae tsawrhaq tiq ghaq pyeuf nga. Teubaqda mirnae tsawrhaq teughaq nyaef-awr saev-awq laer nga. Sanqpaq pyeuf-eu tiv-anr garkawv tiqkawv lavjav-awr nae sanqpaq Pirlav-anr jawrgar daqler-euq nga. Nar teubaqda mirnae sanqpaq Pirlav jir caw tser-eu nga garkawv aqdir aqmar aqcawq nae daqlar-euq lof-aer pyeuf mae laq laer lawr. Nar Yeqsur Kali-aq ngeur ma laer aernaeq-euq baqda mirnae zanqler taq-eu nga. Aqjeq baqda mirnae zanqler taq-eu nga laer nar, sanqpaq pyeuf nar yawteq oeq jeq ngaq jeq jav-eu nga. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur-aq maqjav-eu. Yawteq oeq jeq ngaq jeq hawr aqgeu jeq nga nar yawbae tif nuirmanq yajav-eu nga, nuirmanq. Sanqpaq-euq nuizar, sanqpaq-euq nuirmanq khoerjav nga. Yeqsur Kali-aq nuirmanq maqjav. Aqyawf yawdaef daef ngae tiqjawr sarkir kamq ngae aqjeq laer la, yufzar khawfni maqjav jeq. Byaqhir-aq, boe baw, arjir-aq banq baw, aerkhawf Miqyaer-euq zaqmar-aq, yufghmq, uqduq taq-eu yufghmq taef khawf maqjav. Aqyawf-euq jawrzar khawf maqjav, aqgar nuirmanq par jav-aer nya-eu. Sanqpaq pyeuf ma laer nar, yawbae tiq nuirmanq yajav-eu mae. Nyiq, aqgeu jeq yajav nga laer nar, aqyawf-euq maqdawq nar taqbae laer kur nga lawr. Aqyawf-euq ลูกน้อง, aqyawf-euq ข้าราชการ, aqyawf-euq gar mr zaq deuq yajawr-eu mae nar, sanqpaq-euq or tiv-anr nae jawr gar mr zaq deuq yajawr-eu mae. Yeqsur Kali-aq aqyawf zaqlanr 12 ghaq, aqyawf-euq zaqlanr 12 ghaq maeq-eu tsov-eu mae. 12 ghaq khoer aqyawf taqbae-anr dur-anr tiqzir dzaq ngae tiqjawr lawq, สาวก dur mae lawq, สาวก pyeuf-eu baqda mirnae, aqyawf-euq zaqlanr pyeuf-eu baqda mirnae. Aerkhawf, Yeqsur-anr nyaeflar ngae nan-anr aqgar ir byovjir-aq zaqlanr deuq tiqghaq maqhageuf peuq-a. Ngar Yeqsur Kali-euq maeqnan shaw taeluf-eu zaqlanr khoerdeuq ma laer tiqghaq maqhageuf peuq-a. Taqbae, Yeqsur Kali-euq taqbae pyeuf ma laer tiqghaq maqhageuf-a. Caev byov caev byav jir-euq. Aqyawf maeqnan caw tae lar-eu khawfni-aq maqjawr. Teu baqda mirnae uqshoe Yorhaq sanqbof 18 yawnyir 36 lafkhoer, ngar mirtsaq khoertav-euq sanqpaq pyeuf-eu dzoeqdzaq of lof dawr ghae lawnmr-aq, ngaq-anr maqbi nyaeflarni, Yurdav tsawrhaq-euq aqyuif aqtsu deuq ngaq-anr maqbi nyaeflarni, ngaq-euq tsawrhaq deuq ngaq-anr bae hawlanr taef-a, ngaq-anr bae hawsav taef-a laer nga. Aermawf dawqtsuif nar, aqyawf-euq yaer deuq jawrjawr aqyawf guirdeuv deuv danq taef-a laer aermawf dawqtsuif pyeuf nga lawr. Aerkhawf Yeqsur Kali-aq sanqpaq ma laer nga nae-aq nuirmanq maqjav. Aqyawf maeqnan caw tae luf-eu, aqyawf kuirlaf deuq maqjawr, aqyawf or nae-euq baoq or nae-euq kuirlaf deuq khawf maqjawr, tiqghaq maqjawr nga. Nar teumirnae sanqpaq Pirlaf zanqler-eu smrdawq tiqdawq aqgeu jeq nga nar, mirtsaq maqjav nga. Dzoeqdzaq uvlanr-euq mirtsaq, yawqha-euq meuq yawqha maqjav-eu. Yeqsur Kali-aq mirtsaq khoertav doe doe-aer canluf-eu mae. Lawq, doe doe-aer canluf-eu. Nar teu baqda mirnae yawqha dzoeqdzaq ov-eu mirtsaq maqjav. Oeqdawq tiqdawq aqgeu jeq nga, paerkhanq maqjav nga, sanqpaq-eu paerkhanq maqjav. Ngaq jeq tiqjeq nar aqgeu jeq nga nar, uqkhov lawq, uqkhov maqjav, aqyawf-euq gawqyoeq khawf maqjav. Kov dawq tiqdawq. Nar teu baqda mirnae Sanqpaq Yeqsur nyaef ngae tiqjawr aqgeu jeq laer-euq aqjaf jav nir gha naeq-aq, Lormav yaer deuq lawq, uqkhov aqgan nyaef khov naeq-awr, paerkhanq lawr, siq mur-aq, par siq mur-anr nyaef dm naeq-awr nae, taqbaer geuf ma laer Yeqsur Kali-anr uqduq ga tanq ga tanq-aer, Lormav yaer deuq aqyawf bae aqjaf jav nir gha naeq mae, yaerbof saerlu-anr tov nir gha naeq mae lawq, ghovshaw taef lawr. Nar teu mirnae-euq Yeqsur Kali-aq, mirtsaq khoertav oekaq khoer aqgeu jeq gharduq oekaq laf nar, sanqpaq pyeufler ma laer aer-eu mae. Sanqpaq pyeufler ma laer hageuf ngae tiqjawr, mirtsaq khoertav-euq dzoeqdzaq of-eu sanqpaq maqngeur-eu, aqgeu pawdzer-euq sanqpaq pyeuf nga nar, nuima-euq sanqpaq, saflar-euq sanqpaq pyeuf mae. Aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq Yeqsur Kali-anr Sanqpaq Miqyaer laer hageuf-eu mae. Yeqsur Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, aqyawf Yeqsur ha-anr nae khoerghaq-euq nuima lafkhoer dzoeqdzaq uvlanr lar-eu mae. Dzoeqdzaq uvlanr lar-eu mae. Teumirnae gmqdawq zaqlanr deuq nar, myavmyav tiqpav, myavmyav dawq lof jav mae. Nawr Yeqsur Kali daefle gar hageuf-eu laer khoer-aq, Yeqsur Kali daefle gar hageuf laer khoer-aq, mirtsaq khoertav taef-aer ha anr-eu maqngeur. Yawqha-euq nymr khanq-anr taef-aer ha anr-eu maqngeur. Nawq-euq Yeqsur Kali zaqnanq khoer nuima-anr keuv ha anr de laer aer-eu nga. Aqda gmqdawq deuq tsaq mae laf nar tsaq nga teu. Nuima-euq sanqpaq pyeufle-eu laer Yeqsur Kali aqyawf daefle-euq baqda mirnae, Panmaeq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 20, Panmaeq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 20 laer boftaq-euq mae. Narhaq-awq. Ngar larghov-anr yawf-awr khovluf ma. Ngaq-euq tersar gaq-awr larghov kharpan naeqlaf-euq ghaq-euq nymr-anr ngar ur-ir-awr, aqyawf naeq-aer dzaqtaf dawrtaf ma. Aqyawf khawf ngaq naeq-aer dzaqtaf dawrtaf taef-a. Sanqpaq Yeqsur Kali nuima-euq larghov-anr khofkhof-eu jawrluf-eu mae. Panmaeq sanqbof lafkhoer aqcawq myaqmyaq tiqpav guihaw ngaejawr dawqtsuif puir-eu khoer-aq, larghov-anr khof ma laer aer-eu khoer-aq, nuima-euq larghov-anr khof gar aer keuv-eu dawqtsuif pyeuf mae. Nuima larghov-anr aqjox khof nga laer nar, Yeqsur Kali-euq garkawv kharya gaq ngae, nuima-anr khofluf-eu gar dur mae. Miqyaer-euq garkawv kharya gaq ngae, nuima-anr khofluf gar dur mae. Aqyawf urler ni gharduq, nuima-anr pan maqpan-eu, ha anr maqha anr-eu khoer-aq, tsawrhaq naef jav mae nar. Tsawrhaq aqgeu-aq maqkaq maqhageuf laer aer nar khawf ni Yeqsur Kali-aq maqanr ler nya. Hageuf ma laer aqyawf pan-eu nar, Yeqsur Kali aqyawf anr ler nya mae. Sanqpaq Yeqsur Kali nuima lafkhoer urler-awr nae jawr-eu hawr nae naef urler-eu khoer beugar, zawrma beugar. Naef-aq maqbi urler mawf khawf ni aqyawf urler mae. Taqdawq nar วิสาสะบุกรุกเข้าไปถึงจิตใจ Sanqpaq Yeqsur-aq ไม่ละเมิดสิทธิ lawq. Nawq-euq baoq-anr bae Sanqpaq Yeqsur-aq lof-aer maqzuif lar. Nawq-euq nav-iq jav-eu nawr nuima jirlov ni pan nar Yeqsur anr ler maqpan laer bitaeq nar khawf ni Yeqsur Kali maqanr ler nya mae. Aerkhawf, Miqyaer-aq ghoer-eu gaq-eu jeq jav. nawq-eu daefzir lafkhoer aqgeu jeq gardanr tsoeq nga laer aqyawf siqnya-eu baqda mirnae, aqyawf nawq-eu daefzir lafkhoer urler-awr nae, yawdaef-eu jeq daefkawv bimuiq bipar lar mawf-eu dawqtsuif pyeuf javluf-eu mae, aqyawf siqnya-eu mae. Tov-aer maqngeur nar, Miqyaer mirkhanq-anr maqya le-a laer siqnya-eu baqda mirnae, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav zafkale-eu aqgeu jeq gharduq zafkale taq, aqyawf-aq sanqpaq pyeufle-euq gharduq mae. Nuima saflar ghawrmawr-eu, nuima-euq sanqpaq, saflar-euq sanqpaq, nuima lafkhoer dzoeqdzaq uvlanr luf-eu sanqpaq pyeufle-eu laer aqyawf zafkale-eu. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, nawr heugar hawluf-eu Kalizaq ngeur nar, Yeqsur ha anr dzeur ma, Yeqsur hageuf dzeur ma laer khar aer-eu yawqghaq navluf, yawqha-euq nuilov maqya dzoeq-a laer aqdui-aq siqnya taef-a. Dzoeqluf khoer aqsur ghaq nga nar, yawqha maqngeur-a. Nuima-euq lafkhoer-euq nuimanq-anr nuirluf khoer-aq, yawqha maqngeur-a. Aqsur ghaq lar, Yeqsur Kali pyeuf-eu mae. Yeqsur sanqpaq pyeuf-awr nuirluf nar, Yeqsur nuima khartsaq, Miqyaer nuima khartsaq-eu lof-aer aqdui-aq daefcaw mrcaw taef-a. Kalizaq ma laer aerkhawf ni-aq, yawqha-euq nuilov dzoeqdzoeq-aer, yawqha dzaq mawf-eu dzaq, yawqha haw mawf-eu haw, yawqha kharngaeq mawf-eu ngaeq, yawqha kharmr mawf-eu mr daef-eu lof-aq, Miqyaer nuima maqtsaq-euq khoer daef-eu lof-aq haeq khoer mae. Aqdir aqma nuima-euq sanqpaq maqbi pyeufle-euq baqda mirnae mae. Ngar le siq, ngar nuima, yawqha-euq daefzir yawqha-euq sanqpaq pyeufle, yawqha nuilov yawqha dzoeq-eu baqda mirnae. Aerkhawf, Yeqsur Kali-anr khar ha anr-euq, Yeqsur Kali-anr khar hageuf-eu tsawrhaq geu maqkaq, Yeqsur Kali-aq ngaq-euq sanqpaq mae de laer hageuf-eu tsawrhaq geu maqkaq, Yeqsur nuima khartsaq-eu, Miqyaer nuima khartsaq-eu lof-aer aqdui ha daef davlef nya taef-a. Teubaqda mirnae aqdui-euq gharduq dawqtsuif zawr ma-aer baw-a. Yeqsur Kali mirtsaq khoertav zafkale-euq khoer daefle-euq khoer aqgeu jeq-eu arpyar uqdzan taq-awr nae daefle-eu la nar, aqyawf-aq sanqpaq pyeufle-euq gharduq mae. Nyiq dawq tiqdawq, aqyawf-aq yawtsaq yawdawr jeq-anr sarkir kamq le-euq mae. Yawtsaq yawdawr jeq-anr aqyawf oe-eu, aqyawf sarkir kamq keuvle-euq mae. Yorhaq sanqbof yawhuiq 18 yawnyir 37. Khoerngae sanqpaq Pirlav aqyawf-anr narhaq-eu, Nawr sanqpaq ngeur ma lor. Yeqsur aer-eu, Ngar sanqpaq nga laer aer-eu-aq, nawr nawmaf mae. Ngar mirtsaq heu khoertav zafle-eu, ngar mirtsaq heu khoertav zafle-awr daefle-euq-aq, yawtsaq yawdawr jeq ngaeqle tmr le-euq taef ma. Yawtsaq yawdawr jeq-anr khartaf-eu tsawrhaq-aq, ngaq-euq dawq narhaq-eu, ngaq-euq dawq narhaq geuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav zafkale-euq aqgeu jeq gharduq la laer nar, yawtsaq yawdawr jeq-anr ngaeqle tmr le-euq. Taq-aer dawq nar, เรามาเพื่อเป็นพยานแก่สัจจะ Taq-aer sanqbof lafkhoer เหตุฉะนี้เราจึงเกิดมาและเข้ามาในโลก เพื่อเป็นพยานให้แก่สัจจะ คนทั้งปวงซึ่งอยู่ฝ่ายสัจจะย่อมฟังเสียงของเรา Teubaqda mirnae ngar mirtsaq khoertav daefle-eu-aq, aqgeu jeq gharduq daefle taq laer nar, yawtsaq yawdawr jeq-anr, aqdir aqmar pyeuf-eu garkawv-anr ngeur-eu jeq-anr sarkir kamq le-eu laer daefle ma. เป็นพยาน sarkir kamq keuvle-eu laer daefle ma. Aqkaq-eu dawq nar, ngaeqle tmr le-eu laer daefle-eu ma laer marjawv ni boftaq-euq mae. Jarlif heudeuq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali aqjeq laer par ngaeq tsaf-eu la laer nar, yawtsaq yawdawr lafkhoer daef-eu tsawrhaq geu-aq maqkaq, Yeqsur-eu dawq narhaq geuf taef-a laer. Teumirnae nawr nae ngar Kalizaq deuq yawtsaq yawdawr-eu garkanr-anr cantae-euq baqda mirnae, Yeqsur Kali-euq dawq narhaq narhaq-aer yadaef-euq mae. Uqdzan dzanma ngar ngaeqlar-eu garkawv heukawv nar, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav zafkale-euq khoer-aq, yawtsaq yawdawr-eu garkawv-anr sarkir kamq keuvle-eu laer aqyawf daefle-eu. Yawtsaq yawdawr laer teu Jarlif lafkhoer laer par boftaq-euq maqsiq. Yorhaq sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 32. Yorhaq sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 32. Yawtsaq yawdawr jeq-anr nawmaf siqnya lar-awr, yawtsaq yawdawr jeq nawmaf-anr bibuq-ir taef-a. และท่านทั้งหลายจะรู้จักสัจจะ และสัจจะจะทำให้ท่านทั้งหลายเป็นไทย Jarlif heudeuq lafkhoer aertaq-euq, yawtsaq yawdawr jeq-aq, aqdui-anr bibuq-ir laf taef-a. Aqgeu jeq-anr nae bibuq-ir laf nga nar, aqdui ha bae ganrdzanq taq-euq yawqjeq navluf-anr bibuq-ir naeqlaf taef-a. Aqdui ha ganrdzanq taq-eu jeq aqgeu jeq la? Iqbax aqdui ha ganrdzanq taq-euq mae. Aqdui ha ganrdzanq taq-eu aqgeu jeq la? Zanrdawq khofdawq aqdui ha-anr ganrdzanq taq-euq mae. Aqdui ha ganrdzanq taq-eu aqgeu jeq la? Smr jeq tiqjeq, guv-eu jeq aqdui ha-anr bae ganrdzanq naeqlaf taq-euq mae. Guv-eu jeq-anr mae, yawjeq majeq ngaeqkeuv nae ja shaw lar ma. Guv-eu jeq-anr mae, aqgeu jeq nae pyaeqdov naeqlaf nga laer aqdui ha ghovshaw nya-eu lof-aq, iqbax nae ganrdzanq taq-euq maqaer, zanrdawq khofdawq nae ganrdzanq taq maqaer, heu mq-aer ghovshaw lar nya taef-a. Guv-eu jeq-anr aqjox-aer tsawrhaqzaq bae ganrdzanq taq nya nga laer nar, yawjeq majeq ngae aqdui aqkaq tsanq ghaq aryamq keuvlar lof-aq, tiqkhof kar, nyiq khof kar maqsiq tiqpov, bala lavkuiq dzaq-eu laer jav-eu nga. Bala lavkuiq dzaq-eu laer jav nga. Mqcif hawdav lef ngae tiqjawr, bala khoer yawnav nav laer ghae lar mae nar, gardzer nae lawr, gardzer nae yawnav nav laer ghae ghae dzaq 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 ur-ir luf mae. Aqdui ha kaq maeq-eu aqsur ghaq nae maeqnaeq-eu maqsiq ngaq-anr zanqlar mir-a ma. Aqdui ha kaq guvsaev nga. Dzaqjir keuvlar nga de, aqgeu jeq tiqjeq nae dzaqjir keuvlar nga. Yawkawr kawrma-aer dzaq-eu armawr khoermawr bae ya tae dzae nga aqduimaf aqkaq deuq. Aqjox janr-aq nar, miqbeuv, miqsiq nmr nmr, miqdzar nmr nmr, keuv mae, dmq dmq daq daq-eu keuv davle mae lawr. Miqbeuv keuv keuv-aer, kavlavma, murza teu baf baf-aer khoer keuvle kuir daedae lawr, zaqbawr zaqkhanq keuvle kuir daedae ur laer toq toq taq taq-aer mr beu dzanr dzanr-euq, aqyawf yawnav nav-aer ghae khoer maqbyov keuvni-a laer gurgur jawr mae. Nar khoertav maqngeur, khoergawr dzaq armawr khoermawr mawrmawf nar aqjox-aer janr jeq nar, kavlavma bae ircuf khawf-anr nae gawr bae arbar bae ya haw-aq jeq armawr mawrmawr lar mae. Yawzaq-anr ngae hawsaef mir-a ngaq bae tsawrmawq nae-euq jaqmyawf myawf naeqlaf mirnae lawr. Tiqjeq mawrlar lawr. Aerkhawf ni-aq, nymr-euq narkhoer lir arsaq nae kur nga mqmir bala dawqtawvluf-anr cawtser tsawrhaq deuq ghoftser-eu ngae tiqjawr aqgeu jeq ghae lar nar, ghoe teu-aq maqmyanr tiq ghaq tiqpov tov ghae lar nga-iq lawr. Maqmyanr tiq ghaq tiqpov tov ghae mae, aqjeq baqda mirnae nar, arbar nar shmr shmr-ir baqda mirnae tov ghae lar taef nga laer lawr. Bala kuiqdzaq laer maqngeur nga laer mawf dawqsiq pyeuf nga. Bala lavlov lov ngae-aq arbae bar dzaqlar khoer lawr. Yawqjeq yawq-eu nar shmr shmr-ir nga, nanrma hawr nae bala yawkaq-anr bae tiqjeq nav caev tsoeq lar-euq baqda mirnae laer, narkhoer arsaq deuq laer kur nga scientist teudeuq tov-aer siqnya nga. Nar teu baqda mirnae guv mae-aq nar, nymr zaq maqguv-a. Pyeuflar lof-aer nawr pyeuf-eu mae siqnya nga. Aqdui ha kaq maqtae-awq ni-aq, nymr aqdui ha kaq guiqlanq nar-aq, miqbeuv baqbar maqtae-awq jeq maqngar de. Aqyawf aqyawf tov-aer byov-eu mae. Hae, khoerngae baq guv-eu jeq nae ganrdzanq taq nga. Aqdui ha tov maqjanr lawq nar, bala dzaq byov jir aqjeq, uqcif paw tsaeq-eu maqbar jav mae jer de, shaq-eu zanq jeq keuvle mae jer de, guv saef-eu siqnya lar mir-aq geu jeq nga. Ghoe maqngeur lawr-anr ngaq-iq guv-eu jeq nae pyaeqdov naeqlaf-eu, ngeur-eu jeq aqdui ha siqnya lof-aq, ganrdzanq taq-eu guv-eu jeq-anr nae aqdui ha mae pyaeqdov naeqlaf mae. Aqdui ha bi guv paq-aer ghae-eu maqtsaq maqdawr-eu jeq, jaqmyawf myawf-eu jeq nae aqdui ha mae ganrdzanq taq-euq jaganq jaceuq nga. Yawjeq majeq-aer ngae, uqzaq ngaeq dzeur yaq lof-aer, jaqmyawf myawf-eu, jaqmyawf myawf-eu laer khawf maqngeur-eu nga. Aqdir aqmar, aqdir aqmar pyeuf nga teu khawf ni-aq, aerkhawf ni-aq, Miqyaer nae biftaq-euq zanrdawq khofdawq tiqtiv tiqtiv navnav jav nga lawr. Nuima-euq, nuima-anr bae boftaq-euq zanrdawq khofdawq-anr nae dovlar nga. Yawqha-euq zanr yawqha, yawqha lawr-eu shaer-eu yawqha baqda mirnae, aqdui ha-anr bibuq-ir naeqlaf taef-a laer maeqtaq-eu jav-eu nga tiqgar navnav. Yawjeq majeq ngae, ngar saqlaq lor tiq-anr siqnya le. Aqyawf nar, Jarlif dzaw-awq, ngaq ha-euq 60 khof dzaeq-aer maeq nymr nar ma. Maqmirkhanq Miqyaer gar ngeur zawr ma-aer nya-eu tiq ghaq mae. Jarlif dzaw nymr janrjanr zawr ma-aer dzoeqdzaq dzoeqdzaq of-eu tiq ghaq pyeuflaf guiqlanq saflar pawdzer tafler nae. Aerkhawf aqyawf-aq, boermawf tor-eu paw, zanr mr-eu paw teu paw dzer-anr bae dzaw-ir-awr nae, ghawqmya jeq dzaw siq taq-awr, Miqyaer-euq zanr bae aqyawf povpov lavlav-aer ghae lar taq-euq. Ngar dzeur yaq-euq 16, 17 khof ngae aqyawf, ngar jir ni Jarlif dzaw nymr-aer jawr-eu baqda mirnae lawr, aqyawf jir lar-awr nae aqyawf jir maeqlar mawf mir-a laer, maqmuiq-eu nae dovle-awr nae, ngar jawrgar lar-euq lawr, ngar saqlaq arluf ngar nya bawqdzaq ma, aqjox ghae paq nga, aqjox pyeuf paq nga laer lawr. Nar teu baqda mirnae teqdar dav gar, ngar saqmar navluf-aer gar bae tiqpov nyiq pov bimaeq haw le. Aqyawf ngaq-anr bae tiqdawq manr dov laf jav lawr, saqlaq arluf nmr-aq noeqtaq maqnoeqtaq nya maqsiq. Lawr-eu shaer-eu bibuq bi law-aer ni janr-eu teu-aq, Jarlif lafkhoer-anr taef-aer maqngeur-eu, aqdui ha-euq aqkaq-euq zanr mr hawq ni law-aer nya mae le laer aer nga. Dawq teu dawq-anr yagaq ngae tiqjawr ngaq-anr tsawqguv nya. Aqjeq baqda mirnae la, zanrzanr oer paw nae lawr-eu shaer-eu jeq, Jarlif yawoer dmq lafkhoer-anr nae lawr-eu shaer-eu jeq nae buq-ir nya lawnmr-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali maqzaf Kali-a laer taef-aer noeq mir-a nga. Ngeur-awq ngeur nga, Jarlif lafkhoer marjawv nae dawr boftaq nga lawr. Zanrdawq khofdawq baqda mirnae buq-ir nya lawnmr-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali darkawq lafyaq khoertav kamq shir-eu maqloq-a laer bof marjawv ni boftaq nga. Aqyawf aqjeq baqda mirnae aqyawf zafkale-awr nae kamq shir le taq laer nar, zanrdawq khofdawq teu aqdui ha bae bibuq-ir ni maqjanr nya-euq baqda mirnae, aqyawf nae mr-eu jeq-anr aqdui ha ghoe nar buq nya mae laer garkanr yawshuif shuif-aer pandanr naeqlaf. Haeq teu hmq-anr sarkir kamq keuvle-eu laer Yeqsur Kali aqyawf zafkale-euq mae. Zanrdawq khofdawq-anr mrcaw, zanrdawq khofdawq-anr daefcaw, zanrdawq khofdawq baqda mirnae aqdui ha tsawrhaqzaq yabuq-ir mae, aqdui ha tsawrhaqzaq shawrlar mae laer noeq-aer noeqbanq taq-euq teu maqngeur-a de laer maeqle-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur sarkir teu hmq bae kamq keuvle-euq gharduq aqyawf zafkale-eu teu-aq, yawtsaq yawdawr jeq pyeuf-eu mae. Ngeur-eu garkawv pyeuf laf. Zanrdawq khofdawq baqda mirnae aqdui ha-anr bae bimuiq bi shawrlar nya mae-aq nar, bimuiq bi shawrlar nya mae. Aerkhawf zanrdawq khofdawq-anr yawqdawq navluf mrcaw-eu maqngeur nar, maqmuiq maqshawr lar nya nga. Tserdawq jav-eu Tiq Yeqsur nga ghoe shae, ghoeqdawq-anr keuvni, ghoeqdawq-anr keuvni, aqdui aqkaq deuq mrnya jir-eu nga. Aerkhawf, tserdawq tiqdawq maqmr byan nya-eu, tserdawq lafkhoer ghoeqdawq mr byan nya nga nar, tiqdawq maqmr byan nya khoer dawqtawvluf maqpyeufler nya-euq laer nga. 100% maqpyeufler-eu mirnae lawr. Pyeufler-eu khoer-aq 100% pyeufler nar pyeufler-eu laer nga. Aerkhawf tsawrhaq gui armyaf ghaq jawr la 100% pyeufler ni zanrdawq khofdawq mrcaw nae ma tiqghaq maqjawr. Teubaqda mirnae Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf oeka-euq khoer aqgeu jeq la, yawtsaq yawdawr jeq panmaeq naeq ler-eu aer-eu khoer-aq, zanrdawq khofdawq baqda mirnae yawtsaq yawdawr jeq maqpyeuf lar nya nga de laer tsaq-eu dawr-eu garma yawshuif shuif-aer aqyawf panmaeq naeq laf. Teubaqda mirnae Jarlif dawqma sarjax yawshuif laer aqdui-aq kur-eu nga. Sanqpaq Yeqsur Kali nae aqyawf nae mr-eu jeq-anr aqdui-aq hageuf-eu baqda mirnae, Yorhaq sanqbof yawhuiq 14, Yorhaq sanqbof yawhuiq 14, yawnyir 6 lafkhoer yaw boftaq mae. Tormaq-anr Yeqsur aernaeq-eu, Ngar-aq garma pyeuf-eu ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf pyeuf-eu ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawrgar maqle keuv nya. Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf marjawv ni aertaq-euq mae. Aqyawf-anr maqghoe nar, Yeqsur-anr maqghoe nar, Aqda Miqyaer jawrgar-anr, mqtav mirkhanq-anr tiq ghaq-iq maqle keuv nya. Aqyawf nae pandanr naeqlaf-eu garkanr, aqyawf nae maeq-eu kawv-anr mae, aqyawf nae zanqnaeq laf-eu garkanr mae, aqdui ha maqcanr nga le nar, tiq ghaq-iq Aqda Miqyaer jawrgar maqle keuv nya. Teu-aq, yawtsaq yawdawr jeq pyeuf-eu, ngeur-eu jeq pyeuf-eu, สัจจะ pyeuf-eu, fact, truth pyeuf-eu nga. Aqgeu jeq pyeuf nga laer nar, yawtsaq yawdawr jeq ngeur-eu jeq aqdir aqmar garkawv pyeuf-eu. Teumirnae aqdui ha-euq aqkaq-euq zanr oer tawqtawq-aer aqkaq lawrciq zanr mrmr-aer lor jawrlaf-eu ghawqni-aq, tiqzaq-aer ngaejawr Irsaqleqlav tsawrhaq zanr oer tawq lof-aer tov dur-eu taef mae lawr-eu shaer-eu. Teujeq baqda mirnae maqle keuv nya laer Sanqpaq Yeqsur Kali-aq mirtsaq khoertav zafkale-awr tsawrhaqzaq-anr toeq-aer toeqmaeq naeq le-eu nga. Yawqha-euq zanr yawqha tawqtawq-awr mqtav mirkhanq-anr maqle keuv nya. Yeqsur-euq zanr ya-eu tawqlar mae. Yeqsur-euq garkanr yalar mae. Ngar aqgar ma ma laer ngar Yeqsur, Aqda Miqyaer jawrgar le-euq khoer garkanr pyeuf ma le laer lawr. Nawmaf nae mr-euq garkanr nuikanr maqngeur-a. Aerkhawf mqtav mirkhanq-anr le nya aqyawf-euq garkanr tiqkanr pyeuf-eu mae. Teu-aq yawtsaq yawdawr jeq pyeuf mae. Teu-aq marmar ni ghae-eu jeq pyeuf mae. Aqyawf-anr maqghoe nar tiqghaq maqle keuv nya. Teumirnae Yeqsur mirtsaq khoertav zafkale-eu aqgeu jeq gharduq zafkale taq laer aernar, aqyawf-aq yawtsaq yawdawr jeq-anr sarkir kamq keuvle-eu laer aqyawf zafkale-eu mae. Smrdawq tiqdawq, iqbaxzaq-anr bibuq-ir ni cawba le-euq mae. Yeqsur Kali mirtsaq khoertav zafkale-eu aqgeu jeq gharduq zafkale taq laer aernar, iqbaxzaq-anr bibuq-ir ni aqyawf cawba le-euq mae. เพื่อช่วยคนบาปให้รอด iqbaxzaq yabuq-ir ni aqyawf cawba le-euq laer zafkale-eu pyeuf-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 1 yawnyir 21, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 21 laer boftaq mae. Aqyawf aqli tiq li ciq taef-a. Aqli khoerli-anr Yeqsur laer nawr myanrnaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqli khoerli-aq, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr iqbax lafkhoer kakhof dovnaeq taef-a. Jarlif heudeuq lafkhoer marjawv ni aertaq-euq, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr iqbax lafkhoer kakhof dovnaeq taef-a. Iqbax navluf-eu tsawrhaq, aqjeq baqda mirnae tsawrhaqzaq iqbax navluf nga aernar, Aqdaq Erbav-anr nae oeka-euq iqbax anr-eu mae. Aqdui-aq tsawrhaq lafkhoer aqjox-aer siqlar ta. Diq-eu khov-eu cae jeq maqmaeq naeq-eu khawf ni-aq, aqdui ha-eu zaq diq-eu khov-eu cae siqnya mae. Myavnav nav-eu jeq maqmaeq naeq-eu khawf ni-aq, aqdui ha-eu zaq myavnav nav-eu jeq siqnya-eu mae. Nuima paer-eu jeq maqmaeq naeq-eu khawf ni-aq, aqdui ha-eu zaq yawzaq zaq-aer ngae ngae nae nuima paer-eu jeq siqnya mae. Yawqha gharduq taef sharnoeq-eu jeq aqdui ha maqmaeq naeq-eu khawf ni-aq, zaqdeuq-aq aqyawf siqnya siqnya-aer aqyawf mrluf mae. Teu-aq maqmuiq-eu nuikhanr nulov, maqmuiq-eu jeq pyeuf, maqmuiq-eu arghaer pyeuf, iqbax-euq aryoeq aqdui ha lafkhoer anrluf baqda mirnae, aqdui ha lafkhoer iqbax aryoeq anrluf baqda mirnae, aqdui ha mrdov laf khawf ni-aq iqbax mr-eu mae. Iqbax anr-eu mirnae iqbax mr, mr-eu baqda mirnae anrlar, anr-eu baqda mirnae mr-eu, teu nyiq jeq lafkhoer nae ganr dzanq taq lafkhoer tsawrhaq tiq ghaq-iq maqbuq-ir nya. Aerkhawf, nuima siqnya mae. Muiq-eu garkawv, maqmuiq-eu garkawv, jaq-eu garkawv, maqjaq-eu garkawv, aqdui-euq nuima lafkhoer siqnya mae. Miqyaer nae zanrdawq khofdawq bofanr taq-euq baqda mirnae, khoertaef-aer maqngeur-eu, Jarlif jav-eu, Jarlif pardmq jav-eu, sanqbof jav-eu deuq-anr dzaeq, par siqnya dzaeq mae nar, Miqyaer-euq zanrdawq jov jav la? Yawmuiq yawshawr shawr daefnya paq-aer ghae-eu dawq jov jav la? aqyawf lafkhoer aqyawf siqnya, aqyawf tsawrhaq siqnya taef-a boftaq-euq jeq jav-eu uqtaf mirnae. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav zafkale ngaejawr, aqjeq-euq arpyar uqdzan daq-awr nae zafkale taq laer nar, aqyawf-aq iqbaxzaq-anr bae cawba dov-eu gharduq aqyawf zafkale-euq mae laer Jarlif ardeuv marjawv ni, Yeqsur Kali maqdaef le-euq maeqhu-anr nae, Yeqsur Kali maqdaef le-euq maeqhu-anr nae, Yeqsur aqma pyeuf-eu Maqli-anr marjawv ni mqtav ghaqkhaer nae maeq ngaeqnaeq le-euq. Aqyawf nawr zaq tsaevler laer ghae-eu zaq teughaq aqyawf daefdov le-eu taf nar, Ermaqnoeqlar laer myanrnaeq-awq, Yeqsur laer myanrnaeq-awq. Aqyawf-aq tsawrhaqzaq-anr bae kakhof gharduq aqyawf bidaef le-euq ma laer, aqyawf-anr bae bidaef le-euq ma laer Miqyaer nae aqyawf-anr mqtav ghaqkhaer khaer-awr Maqli-anr bae bitsaf gaqnaeq le-euq. Teu-aq marjawv ni siqlar-euq garkawv pyeuf-eu mae. Tsawrhaqzaq iqbax bae buq-ir nyani, aqdui ha janrnaeq mae lor, tsawr tiq ghaq maqlav ghaq nya. Yawqha nuima-anr yawqha maqghaq ler, tiqpov ghaq laer ngar nyiq pov tiqpov maqghaq ler, oeq pov ngaq pov ngaq ler ghaq ler nga laer kof pov shiq pov maqghaq ler nya. Tsawrhaqzaq iqbax-euq zaqkhav pyeufluf-eu baqda mirnae, 1 Tirmorseq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 15, 1 Tirmorseq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 15, iqbaxzaq-anr kakhof-eu gharduq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-euq mae laer aertaq-euq khoer-aq, tiqbyan tiqlof hageuf-awr jan paq-aer ghae-eu dawq pyeuf-eu mae. Iqbaxzaq deuq lafkhoer aqcawq navmaqtser iqbax huiqdzaeq-eu ghaq-aq ngamaf, heu nar ghaqkhaer Pawrluv nae Tirmorseq-anr bofnaeq nga. Iqbaxzaq-eu ghanrcae nar ngamaf de laer ghaqkhaer Pawrluv aqyawf hageuf. Aqjeq baqda mirnae tov-aer laf nar, ghaqkhaer Pawrluv Paqliqsaer pyeuf-eu nga. Paqliqsaer-eu teu maqtaef-a nawr, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq teu marjawv ni siqnya-eu tsawrhaq pyeuf-eu, Miqyaer-euq zanrdawq-anr bae daefcaw mrcaw-eu tsawrhaq pyeuf-eu nga. Aer jirbaq dawq maqaer, nmqsiq-eu arnuiv nae maqaer, aqgeu jeq arnuiv tiq nuiv nae maqaer, aqyawf ha zeur lar ngaejawr tserbymr tiqbymr mr-eu yawtsiq tsiq laer daef-eu mae nar, aqyawf ha lawr Paqliqsaer deuq nar, teunavni daeftsiq nya, teunavni daefmuiq nya, teunavni daefjaq nya-eu tsawrhaq, iqbaxzaq ghanrcae nae ngamaf, iqbax-anr dzaeqdzaeq ghaq laer ghaqkhaer Pawrluv par hageuf-eu teu zanqlar paq-aer ghae mae. Aqjeq baqda mirnae laf nar, zanrdawq khofdawq mrcaw-awr nae shawrlar nya-eu maqngeur mirnae lawr. Miqyaer-euq zanrdawq, Yeqsur Kali-euq zanrdawq-anr nae daeqdzaq haw ngaejawr, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf iqbax anr-eu tiq ghaq mir-a laer nga. Aqjeq baqda mirnae tov-aer nga, ghaqkhaer Pawrluv-aq nuima huiq-anr nga, ความหยิ่งยโส aqcawq navmaqtser nya-eu, aqcawq navmaqtser ganrma laer noeqnoeq-aer, aqcawq navmaqtser mrma laer noeqnoeq-aer, tsawrhaq-anr khaeqkhaeq-aer, tsawrhaq-anr saefsaef-aer, Kalizaq-anr saefsaef-aer tae-euq nga. Kalizaq ardanq bae-eu tsawrhaq deuq nar, ghaqkhaer Pawrluv-anr yawkhav guv mae. Aerkhawf tiqnan aqyawf Yeqsur yamawr-euq baqda mirnae, Yeqsur nae panmaeq jeq-anr aqyawf yasiq nya-euq baqda mirnae, Yeqsur hageuf lar-awr, Yeqsur-euq zaqkhav pyeuf-awr, Yeqsur-euq ghaqkhaer pyeuf-awr, Yeqsur-euq gar mr-anr canluf mae. Nar aqyawf nae sarkir kamq jeq aqgeu jeq nga laer nar, iqbaxzaq-anr kakhof-eu gharduq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-euq mae laer aertaq-euq khoer-aq, tiqbyan tiqlof hageuf-awr jan paq-aer ghae-eu dawq pyeuf-eu mae laer aqyawf sarkir kamq beu. Teubaqda mirnae Yeqsur Kali-aq mirtsaq khoertav zafkale-euq tsawrhaqzaq-anr bibuq-ir ni aqyawf cawba naeq le-eu mae. Buq-ir-eu laer aernar, Yeqsur Kali nae mr-eu jeq-anr hageuf-eu gar keuv mae. Zanrdawq khofdawq pawnae aqdui ha maqshawr lar nya khawf ni-aq, Yeqsur nae mrshawr jir-euq baqda mirnae, Yeqsur nae mr-eu jeq-anr aqdui ha ghoe ma. Yeqsur-aq lawr-eu jeq pyeuf, Yeqsur-aq pirma khawf ni pyeuf-awr nae aqdui ha-anr bae lawrshawr naeqlaf jir-eu mae de. Aqdui ha iqbax dawqtawvluf-anr lawrshawr naeqlaf jir-eu mae. Aqdui ha daq paq-aer ghae jeq aqyawf nae daq dan jir-eu mae. Aqyawf nae mr-eu jeq-anr hageuf ma laer khar hageuf-eu kharjan-eu tsawrhaq aqgeu-aq maqkaq, iqbax dawqtawvluf sar mr laer byov byov tsaev gaq gaq tsaev mae. Aqdaq iqbax nae oe-euq iqbax maqaer, yawqha nae mr-eu iqbax maqaer, janlar-eu tiqnan nae Miqyaer aqdui ha-anr bae arpoeq maqpar sawr-eu mae. Pawv laer lavbyov naeqlaf jir-eu mae. Miqyaer ngaer ngaer byov jir naeqlaf jir mae. Buq-eu jeq aqgeu tiv-anr par jav nga nar, yawbae tiq ghaq uqshoe aer dzeur-eu lof-aer, dzeurlaf ngae iqbax dawqtawvluf buq-ir jir-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq buq-ir nyiq tiv tiqtiv-aer nar aqgeu jeq nga. Iqnan Yeqsur janlar-awr nae maqshir-eu nmr kaq daef davle ngaejawr, maqngeur nar Yeqsur Kali maqoe ka-euq nmr kaq aqdui ha yawdaef daef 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 davle ngaejawr, tiqnan sair tiqnan aqdui ha buq-ir-eu jaqmyawf tiqnan 10 pov myawf-eu tsawrhaq deuq-aq, Yeqsur hageuf-eu taf nar 7 pov myawf, 1 khof dzeur-ir nar 5 pov myawf lawr, 4 khof 5 khof dzeur lawr 1 pov myawf, maqmyanr kaq 1 pov myawf, ghovshaw taef lawr. Tiqnan sair tiqnan shawrlar nga. Aqdui ha-euq arghaer arnaq, nuima-euq arghaer arnaq, nirsaq-ir dawqtawvluf shawrlar-eu teu-aq, buq-ir-eu laer teugar aer keuv deuq tsuif pyeuf mae. Murjur jurlar-eu jeq-anr khawf ni-aq ghaqler nya. Murjur jurlar-eu jeq-anr khawf ni maqtawv ler ni yawmyaq pov bi dzeur nya. Dzeur-ir-eu khoer myaqlar dawqdawq tiqnan sair tiqnan buq-ir luf-eu, smrdawq dawq smrnyaq tiqnyaq aqgeu ngae yamq-anr buq-ir laf nar, Miqyaer Yeqsur Kali mirtsaq khoertav zafkale-awr aqdui ha dawqtawvluf-anr sheuq-eu daqler nae, mqtav mirkhanq-anr yarkhaq darler ngae nan aqdui ha-anr dar-eu jeq maqpar jav-eu mae. Murjur jur lar-eu jeq maqpar jav. Iqbax mrpaq-aer ghae aqdui ha bae murjur jur lar jeq tiqjeq maqpar jav-euq mae. Aqdui-euq ghawrmawr shiqshaq-eu gar nae buq-ir dzeur-euq baqda mirnae, khoertaef-aer maqngeur, aqdui ha-anr lavbanq lavma lar mawf-eu saflar, haiq-eu saflar deuq nyaef-awr nae bi ka lanr dzeur-euq baqda mirnae, mqtav mirkhanq-anr murjur jur lar-eu jeq maqpar jav-euq mae. Teu baqda mirnae, khoerngae yamq-anr marjawv ni aqdir aqmar buq-ir jeq jav. Buq-ir-eu aernar, smq tiv teu tiv-aer jav-eu mae laer mawr dawqtsuif pyeuf ma. Maqkuv sanqbof yawhuiq 2, Maqkuv sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 17 lafkhoer laer boftaq-euq mae. Maqkuv sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 17. Aqyawfmaf khoerlof-aer aergar, Yeqsur yagaq-awr heulof-aer aerkhof naeq-eu mae. Jawrshar dovluf-eu deuq nargawr lavsav-eu tsawrhaq-anr maqloq-ar. Jawrshar maqdov-eu deuq taef-aer loq-eu mae. Aqcawq yawzeu baw-eu tsawrhaq deuq-anr kur-eu laer ngar oe-euq maqngeur. Iqbax zaqdeuq-anr kur-eu laer ngar oe-euq ma. Iqnan nawr hawr nae ngar iqbaxzaq mir-a laer aqtir uqya geuf nga. Yawqhar yawqha maqpar cawba nya mir-a laer. Nar-eu tsawrhaq deuq-aq, or, saqlaq ghof-awr ngar nar mir-a de. Ngaq-anr narluf nya. Nargawr lavsav naeqlaf de, nargawr lavsav naeqlaf sher laer aqyawf mawrdo saqlaq ghof aqlaf bae aqanr naeq-awr nae sawr mirtsaq maqngeur nar, saqlaq ghof jir maq lavsav nya nga. Or, nawq-eu uqma lafkhoer shaqzir shaqdzaeq dzaeqlar taq-awr nae buq-ir keuv-ar nga de, marle pyeuflar keuv-ar nga. Ngar nar laer siqnya mae, aerkhawf nawq nae mqbi lavsav, lavsav nya mae saqlaq ghof. Nawq-anr mae nyaef-awr yaghaq, myaqler yaghaq tsawv-awr nae nawq-anr mae tov maqjanr lar. Nawr aqkawq-aq maqbif nar saqlaq ghof maqjanr nya. Haeq tov dur mae Yeqsur Kali jir ni. Yeqsur-aq siqnya nga, aqdui ha tsawrhaq iqbaxzaq nga laer. Teubaqda mirnae tsawrhaqzaq aqgar aqgeujeq la, or, ngar iqbaxzaq mir-a laer aqtir uqya geuf nga. Ngar iqbaxzaq, ngar yawqhar yawqha maqcawba nya. Ngaq-anr bibuq bi lawrni, ngaq-anr bi shawrlarni, ngaq-anr maqjanr nya. Yeqsur-awq, nawr ngar janrnya-eu, nawq aqlar-anr ma de ngar de, nawr janrnaeq laf-awq. Haeq tov-aer aqyawf-anr bae ya anaeq-eu nga. Aqyawf-anr maqanaeq khoernar, tiqjawr ghae nae aqdui ha buq-ir jeq maqza. Teubaqda mirnae Sanqpaq Yeqsur Kali nae-euq marjawv ni aertaq-euq geujeq la, nar-eu tsawrhaq saqlaq ghof-anr loq mae. Maqnar-eu tsawrhaq saqlaq ghof-anr maqloq ya laer. Aermawf-eu dawqtsuif nar, ngar iqbaxzaq mir-a laer aqtir uqya hageuf nga. Tov-aer maqhageuf-eu siq khoer-aq, Yeqsur Kali aqdui ha-anr bibuq-ir nae ya, aqyawf gar mrli jir nga laer buq-ir jeq mr-euq khoer aqdui ha-anr mae maqkeuv le-a laer mawf dawqtsuif le. Arsaq saqler-eu Jarlif ardeuv, Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 12. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 12 lafkhoer boftaq mae. Aqyawf maqngeur nar, aqdui-anr kakhof nya-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aqjeq mirnae aernar, mq heusiq-eu uqmov, aqyawf-euq tsawrmyanr maqngeur nar, aqdui-anr kakhof nyani tsawrmyanr yawqmyanr yawq maqbif taq, tsawrmyanr yawqmyanr yawq biftaq-eu maqjav-a. Miqyaer-euq zanr lafkhoer, Miqyaer-euq กฎเกณฑ์ lafkhoer, tsawrhaqzaq-anr kakhof nyani-aq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Yeqsur Kali nae tiq ghaq nae bi kakhof ma laer Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq lafkhoer, Miqyaer-euq garkanr lafkhoer tov-aer zanqtaq-euq mae. Aqjeq baqda mirnae tov-aer nga laer nar, ngar maqshawr-eu tsawrhaq geuf, maqshawr-eu tsawrhaq, maqshawr-eu tsawrhaq bae aqjox par lavshawr nya-awr nae, myavbaef baef-eu tsawrhaq myavbaef-aer bae aqjox par sheuqmaeq nya. Teubaqda mirnae yawshawr tsawrhaq maqshawr-eu tsawrhaq-anr yasiq shawr-eu nga. Myavdanr-eu tsawrhaq myavbaef-eu tsawrhaq-anr garma yasheuq maeq nga. Haeq tov dur mae. Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf daefle khoer zawr ma-aer muiq zawr ma-aer shawr-eu lafkhoer daefle-euq nga. Yorsaev-euq or nae daefle-euq laer maqnga. Yorsaev-aq, Pawrli-anr lof dur daef nga nae, Aqda Miqyaer pyeuf-eu nga. Aqdir aqma, Yeqsur Kali-euq aqda pyeuf-eu. Aerkhawf shiqshaq jir-eu garkawv-anr tafler nar, mirtsaq-euq zanr nae bi tsaqler ni gharduq, Yorsaev-anr nyaef-awr Maqli-anr nyaef-awr nae maqbi saef ni gharduq lawr. Dar teubaqda mirnae, Yorsaev-aq aqda laer sawr naeq taq-awr nae, Maqli nar aqma laer sawr naeq taq-awr nae, mirtsaq khoertav lawr bi haw saf-euq ni pyeuf nga. Ghovshaw-aer taef lawr, ngar ngaeq-eu dawq-eu dawq mae ma. Yeqsur Kali aqyawf daefle-euq khoer, tsawrhaq yawqghaq yawq daefle-euq lof maqdur nga. Iqnan ngar daefle-euq lof maqdur-a. Ngar daefle-euq khoer-aq, ngaq da ngaq ma yuftav jawrtaf-eu lafkhoer zaq piler zaq tsaevler-euq. Sanqpaq Yeqsur Kali daefle-euq khoer-aq, aqma Maqli hawr nae aqda Yorsaev yuftav jawrtaf-awr nae daefle-euq maqnga. Jarlif khoer marjawv ni boftaq-euq, ไม่ได้เกิดมาจากเลือดเนื้อหรือกรรม Tsawrhaqzaq-euq nuicaer nuibyawq baqda mirnae daefle-euq maqngeur-a laer nga lawr. Aqda Miqyaer, Yawsanr Miqyaer-euq baoq baqda mirnae Maqli zaq tsaevler-euq. Tawr ma-aer Maqli zaq tsaevler-awr nae daefle-euq, Yawsanr Miqyaer-euq baoq-anr nae daefle-euq khoer, aqda Yorsaev ghaq nae maqtaf ma-aer daefle-euq Yeqsur khoer tsawrhaq mae laf laer narhaq paq-aer ghae-a lawr. Tsawrhaq mae. Aqjeq baqda mirnae nar, yawbae daef bae bae le-eu aqda hawr nae irbaf, aqda hawr nae irbaf aqyawf aqma aqda maqjawr-a. Aqgeujeq nae daefle-aq nar, Miqyaer-euq baoq lafkhoer nae daefle-eu. Miqyaer-euq baoq lafkhoer nae daefle-euq baqda mirnae aqda hawr nae irbaf-anr tsawrhaq laer sawr nya-euq lof-aer, Miqyaer-euq baoq lafkhoer daefle-euq Yeqsur Kali-anr tsawrhaq laer sawr nya-euq mae. Garkawv teukawv-anr maqbi noeqzanq mawf nya. Teubaqda mirnae Yeqsur Kali-aq aqdir aqma tsawrhaq pyeuf-eu Miqyaer-euq baoq baqda mirnae daefle-euq mirnae, aqyawf nga iqbax-eu aryoeq maqanr-eu, aqyawf nga iqbax khawfni maqmr-eu, aqyawf-anr mae murjur jurlar-eu jeq khawfni jav mae, aqdui ha kharngeur-eu yadaq lof-aer daq mae. Aerkhawfni aqyawf iqbax maqmr-a laer nga. Yawshawr tsawrhaq pyeuf-awr, yawjawf tsawrhaq-anr cawba nya-eu mae. Yawjawf lawnmr-aq, yawjawf tsawrhaq-anr ma cawba nya. Teughaq Miqyaer nae laeqhmq taq-euq garkanr, mirtsaq khoertav-anr nae tsawrhaq-anr cawba nya paq ghae tiqghaq-iq maqjawr-aq, Yeqsur Kali tiq ghaq-anr taef-aer Miqyaer nae kavnoq taq-euq, Miqyaer nae aer aer tsaev taq-euq, aqyawf-anr ghoe nar buq-ir jeq zanya mae laer, teu-aq Christmas aryamq lafkhoer dawqtsuif zawr ma-aer baw-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae Yeqsur Kali mirtsaq khoertav zafkale-eu taq, mirtsaq khoertav daefle-eu taq, iqnan ngaeqdzeur-euq ma dawq smr dawq jav mae. Yawbae tiqdawq, aqyawf mirtsaq khoertav daefle-euq khoer-aq, sanqpaq pyeufle-eu gharduq, nawr hawdaef ngar-euq nuima-euq sanqpaq, saflar-euq sanqpaq pyeufle ni gharduq aqyawf daefle mae. Nyiq dawq tiqdawq, aqyawf-aq yawtsaq yawdawr jeq-anr sarkir kamq keuvle-eu laer, Yeqsur Kali-euq garkanr taef mae de, Aqda Miqyaer jawrgar le nya-eu tsawrhaqzaq-eu zanr-aq, Miqyaer nuima tsaq paq-aer, Miqyaer nuikhanr shir paq-aer maqjav laer, Miqyaer-euq zanr lafkhoer ghoflar-awq. Miqyaer-euq zanr mae de laer, Yeqsur garkanr mae de laer, buq-ir jeq za-eu laer aqyawf sarkir kamq keuvle-eu, ngeur-eu jeq-aer mae sarkir kamq keuvle-eu. Smr jeq tiqdawq, aqgeu jeq-aer mae, aqgeu jeq gharduq daefle taq laer nar, iqbaxzaq-anr bibuq-ir ni, iqbaxzaq deuq bibuq-ir ni aqyawf cawba le-eu laer, aqdui ha mae cawba le-eu laer aqyawf mirtsaq khoertav daefle-eu mae. Yawqghaq nav khoertav narhaq luf-eu, yawqghaq nav khoertav Miqyaer guiqlanq keuvle luf heugar nae arsaq saq ma. Aqkaq sugos, aqkaq pawqkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar.